One last quick shot before I start my day. Before I start my day. Society cannot get always what it wants, so it must choose how it will use its scarce resources to the maximum effect in order to satisfy its need. In short, it has to make a decision about solving the following fundamental economic problem. Njenge society in South Africa ngoku as a South Africa yabo. Sibuya ku-South Africa. Siqala apha. Ntwana ozawubonakala. Sezi 4 questions esifanele sizibuze. Yokuqala ithi, which products and services should be produced and in what quantities? Which products and services should be produced and in what quantities? Fanele kwenziwe eyiphi kweyiphi quantity? Sithetha singabantu ngoba kufanele kwenziwe le nale. Xa sijonga i-textbook oyiphendula uthini nanga-answer. What are the numbers and amounts of capital products and what are the numbers and amounts of consumer products? Should railways or trucks, houses or flats be built? If flats are chosen, how many? Yabo. Ntoni eshotayo apha kuthi? Ndenza umzekelo wekasi lam ndithi kwekasi lam yabo fanele kokhiwe indlela pavement. Bahle madoda bahle abantu man. Abantu. Mandinike le information yami madoda ebona abantu yini ithini ndithini besithini. Fanele ukuba kule kasi lam yabo nje kasi lam ndithi makukhiwe indlela. Fanele ke ngoku indlela zokhiwa zibe ngakanani, zibe phi, zibe njani yabo. Ke ngoku yiyo lethi, which products and services should be produced and in what quantities? Le ndlela fanele ukhiwe apha, fanele ukhiwe kwesithathu sam, kwesithathu sikabani yabo. In what quantities? Into yoqhina mntakatata mntakamama etawuni wona nonokazi yabo. Yebo bahle abantu madoda, heyi ndiyalibaziseka ndilibele ufundisa kodwa ke education first. Education. Information before the punani. Information before the intimacy. Revolution before the romance. Ndizayiphinda ndithini? Information before intimacy. Revolution before romance madoda. Politics before the punani. Politics before the punani. Business before the back shots. That's a bar. Okay, yeah, loo nto. Abanye bangathi houses. If flats, how many flats izawufuna ukhiwe kule ndawo? Mhlawumbi accommodate the homeless people. How many flats should be built in this area of ours? Hey, qonda. Andibuyele madoda ndiphazanyisiwe ngaba bantu. Who should produce these goods? The state or private individuals? In the case of airline industry, this responsibility is shared by the state and private individuals. Bani fanele produce ii-goods? Si-state ne-private individual. Obvious, zombini zityebe ezi doda, zityebile fondini, imali iyasinda yabo. Zikwazi ufaka imali kule pokotho uyiwe gololo. Zithi ziyifaka apha phambili iphinde iyiwe, iyasinda imali. So ke ngoku the state and private individuals should produce these goods. Asinokwazi thina producer. Phofu singakwazi, singakwazi. Uba singaxolela imali mhlawumbi se-South Africa yabo. Sithi we appoint one bani to produce. Qala fanele abe ne-mine. Qala nge-mine owners yabo. Njalo man. But ke sayibona i-solutions man. How should these products and services be produced and what resources should be used? There are various methods of production and different combinations of the production factors can be applied to create products and services. Products and services. Bantu bayitown mandiphazamisa man. Inganama ndetown. How should these products and services be produced and what resources should be used? Ezi products sawuwenziwa njani? Isonka sakwenziwa nje. Isonka sayazi basebenzisa iflawa nentoni ne-yeast yabo. Ndingxamele. How should these products and services be produced and what resources shall be used? Isonka senziwa yintoni? Iflawa, intontoni, imboro, i-yeast, iswekile, ityiwa, zii-resources ezo yabo. Zenza ntoni esi sonka?
So ezi products esizifunayo zawuproduswa ntoni? Eyiphi products esizifunayo as-South Africa? Ndiyazi ke ndizoqatha shenyayo products esizifunayo ze-South Africans, but ke ngoku ii-resources ezifunekayo zeziphi yabo? Resources ezofuneka uba senze loo product, then loo product ithini is develop economically. So these are chats we should have. Zaphinde izibeke izinto ezinamba yabo. You should think nawe cinga okay, let's ask South Africa these questions. For whom are these products and services to be produced? For the rich or the poor people, old or young, families or individuals, business or leisure passengers? Zakwenzela bani ezi product? Kubani ozazifumana? Ngabantu abadala okanye ngabancinci yabo? Ngabani ngobani? So ke ngoku yiloo business yakho fanele icine. Uba i-product enzenza zenzela bani, ubani target market yakho yabo? Ezi product fanele zenziwe njani and resources fanele zenziwe zeziphi? Asibhale ezi question. Who should produce these products? Wisitshiya uthi kwezinye products ezininzi i-government kaloku asinamava thina. Which products and services should be produced and in what quantity? Yabo. Ke ngoku nako umzekelo gqibofika lo ke ndava ivoice athi nako umzekelo. So nanku umzekelo uba okay mhlawumbi uthi uyenza thina a new system of water. Someone wakes up and decide to create a new system of water yabo. Then in what quantities uzayenza le system of water? Mhlawumbi uzayenza le system of water qala apha kuya ne nakumakhelwane nakumakhelwane sayitesta. Then ubani uzayiproducer nguya ne because usenayo le nto mhlawumbi yabo. So uyayicinga okay fanele ndenze lamanzi. Mhlawumbi it's a dry season in your town yabo. I should do this water like this water system purification yonke la way. Ke ngoku ii-products zayenziwa njani and ii-resources ezifunekayo uzayicinga yintoni efunekayo. Purification methods yabo. Ii-resources ndiyazi pipe to transport water. That's a resource that is needed. From who are these products and services to be produced? Ziyakubani. These lamanzi and this water system that I imagined and created is for my people, your community yabo. So these are the questions. Andifuni udenza ividiyo ende awunadata mani. The data less, but yeah.